มื่อวานหลังสวดมนต์แปลบทสวดมนต์ให้พวกเราฟังนิดหน่อย Last night after we did the chanting, Ajarn translated some of what we chanted about for us. วันนี้จะอธิบายเพิ่มเติม He's going to add to that today. บทสวดช่วงที่2เนี่ยเราจะท่องพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดนี้เป็นบทสวดที่สำคัญมากบทสวดหนึ่ง So the second part of the chant that starts with Buddhang Saranang Gacchami is another quite important chant that we do. ในสมัยพุทธกาลนะบทสวดนี้ในยุคต้นๆใช้ตอนที่คฤหัสถ์จะบวชเป็นพระก็สวดบทนี้ This was a chant in the Buddhist era when the lay people that were going to ordain as monks, they would chant this before their ordination. หลังจากสวดบทนี้ก็สำเร็จเป็นพระเลย After they finished this chant, they were now considered monks. ต่อมาวิธีการบวชในสมัยพุทธกาลก็ปรับเป็นการใช้วิธีอื่นที่ไม่ใช่ใช้บทสวดแบบนี้ Later on, of course, they've adapted the ceremony. It became a bigger ceremony than just using this chant. บทสวดนี้ก็ใช้ตอนที่บวชเป็นสามเณร Now they use this chant when people ordain as novice monks, which is under the age of 20. สามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนาก็คือพระราหุลเป็นลูกชายของพระพุทธเจ้า The first novice monk in Buddhist history was Rahula. Rahula was the son of the Buddha. ก็ตอนบวชเป็นสามเณรก็ใช้บทนี้แหละ And when Rahula became a novice monk, this was the chant that was used. ความหมายของบทสวดนี้แปลว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่เคารพเป็นที่พึ่ง So the translation Buddhang Saranang Gacchami means Buddhang, the Buddha, is the one who I rely on, the salvation. เป็นสารณะเป็นที่พึ่งมีการหนึ่งไหมครับเป็นที่เคารพเป็นที่เคารพ yeah the one worthy of respect salvation the one to rely on ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมเป็นสรณะเป็นที่เคารพเป็นที่พึ่ง The next line is Dhammang Saranang Gacchami. I take the Dhamma as my refuge, as my salvation, as the one to rely on, the same terms. สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่เคารพเป็นที่พึ่ง And the third line is I take the Sangha, the community of monks, to be my refuge, to be my salvation, and what I rely on. แล้วเราก็จะสวดบทนี้ซ้ำๆทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิก็เป็นการสวดซ้ำแต่เป็นการยืนยันครั้งที่สองครั้งที่สาม So the chant then repeats, but when it repeats, we emphasize for the second time that we take refuge, and for the third time that we take refuge in the triple gem, the Buddha, Dhamma, and Sangha. พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งยังไง How is it that the Buddha, the Dhamma, and the Sangha are that which we rely on? ไม่ใช่เป็นที่พึ่งด้วยการสวดมนต์ร้องขออยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ We don't rely on the Buddha, Dhamma, and Sangha to chant to them, pray to them, ask them, I want this from you, I want that from you. ไม่ได้สวดเพื่อให้ชีวิตสุขสบายหรือร่ำรวย We don't chant and pray to them so that our life can be a comfortable one, so that we can be rich. พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งได้เนี่ยต่อเมื่อพวกเราเนี่ยเอาธรรมะเอาวิธีการปฏิบัติเรียนรู้วิธีการปฏิบัติแล้วก็ไปปฏิบัติจนเห็นผลด้วยตนเอง The way that we rely on the Buddha, Dhamma, and Sangha is for the teachings and practicing these teachings, and then we understand the Dhamma and become self-reliant based on these teachings. ครั้งหนึ่งพระเจ้าเคยตรัสว่ามนุษย์จำนวนมากเมื่อถูกความทุกข์เมื่อเจอภัยคุกคามถูกความกลัวคุกคามก็ถือเอาต้นไม้บ้างถือเอาอารามถือเอาเจดีย์บ้างเป็นสรณะ The Buddha once said that when human beings are suffering, when we come across harm or danger, we may use a tree sometimes to save us, to rely on. Sometimes we may use a pagoda or a temple of some sort. ท่านก็บอกว่านั่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ปลอดภัยเขาทั้งหลายอาศัยที่พึ่งเหล่านี้แล้วไม่สามารถพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ The Buddha continued and said, even when we find the safety of these shelters and places, it still doesn't allow us to be free from suffering utterly and completely. บุคคลใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งบุคคลใดถึงอริยสัจสี่เข้าใจแจ่มแจ้งซึ่งทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์แจ่มแจ้งในทางพ้นทุกข์แจ่มแจ้งในความดับทุกข์แจ่มแจ้งในหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เขาผู้นั้นจึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ The Buddha said, one who comes to the Dhamma, one who takes the Buddha, the Dhamma, the Sangha as the refuge, is one who truly sees the truth of the Dhamma. This is one who sees the truth of suffering, the cause of suffering. นิโรธ Aliyah Satsi. Okay. Who sees the cessation of suffering and the path leading to cessation of suffering.
that is one free of all suffering. เพราะฉะนั้นพวกเรามาเรียนในคอร์สแบบนี้เราก็มาเรียนวิธีการปฏิบัติมาเรียนว่าเราจะพึ่งพระรัตนตรัยได้อย่างไร So here we are, and we've come to a course such as this, and we do so that we can see how is it that we can make the triple gem, Buddha, Dhamma, and Sangha, our refuge. อันดับแรกเนี่ยก็ต้องเรียนรู้วิธีการปฏิบัติก่อน Firstly, we have to know and learn the way of practice. เมื่อเรียนรู้วิธีการปฏิบัติจนเข้าใจแล้วขั้นตอนต่อไปมีหน้าที่ปฏิบัติให้มาก Once we have learned the way that we are to practice, our next step is to practice a lot. ปฏิบัติมากพอเมื่อเห็นผลพระรัตนตรัยก็จะเป็นที่พึ่งที่อาศัยอย่างแท้จริง When we've practiced enough, when we've practiced sufficiently, then the triple gem will truly be our refuge. เอาธรรมะคืนนี้ก็เอาแค่นี้แหละสั้น So for tonight, that's enough of a Dhamma talk, just short.